Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak-dunsanak ambo di mano pun barado, basobok baliak di Alkawi Minang Channel. Hari kini ambo kehadiran seorang musisi yang cukup handal di belantika musik Ranah Minang, dan beliau adalah NJ Lani. Terima kasih, En, hadir di siko kini. Yo, samo-samo, Bang Al. Ya, mudah-mudahan apo-apo yang kito perbuat dan kito lakukan untuk masyarakat bisa membawa dampak positif dan bermanfaat serta menghibur dunsanak kasadonyo. Mungkin ado pasan dari En, silakan. Pokoknya jangan lupa subscribe YouTube-nya kami, Alkawi Minang Channel dan NJ Lani Channel. Yang penting gratis. Iya, pokoknya ndak bayar dah, Ndak bayar. Salamaik dunsanak menikmati persembahan-persembahan, video-video, postingan dari ambo dan NJ Lani Channel. Kini, dunsanak-dunsanak, kito mulai baliak dengan alunan saluang dalam lagu Muaro Peti. Kito cubo gabuang dengan musisi andal kito, NJ Lani. Muaro Peti, dunsanak-dunsanak. Terima kasih sekali lai, ndak bosan-bosan ambo menyampaikan. Ribuan terima kasih yang tak terhingga untuk dunsanak yang selalu mengikuti postingan video-video dari ambo Alkawi Minang Channel dan juga mungkin dari Angelani Channel. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.